Нарты кадджытӕ, зӕгъгӕ, ӕркаст ацыд Евгений Вахтанговы номыл уырыссаг театры. Архайдтой дзы йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ. Конкурс аразӕг реабилитацион центр «Алани» мадзал къухы бафтыд президенты гранты фӕрцы. Йӕ сӕйраг нысан – йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн ӕййафы, ахӕм сабитӕн фадат раттын сфӕлдыстады хи бафӕлварынӕн, уыимӕ ма ирон культурӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Ӕркаст архайдтой аивадон къордтӕ Нарты, Сарматы, Дети гор, Скифы ӕмӕ Аланы. Театры бӕстыхайы фӕсивӕд равдыстой сӕ арӕхстдзинад ирон кафт, зард, нывкӕнынад ӕмӕ Нарты кадджытӕй скъуыддзӕгтӕй. Абон Нарты кадджыты конкурс кӕнӕм ӕмӕ нӕ зӕрды ис, цӕмӕй нӕ рынчын сывӕллӕттӕ сӕ ирон ӕгъдӕуттыл хӕстой, цӕмӕй зоной, кадджын адӕм кӕй уыдысты, Нарты адӕм, ӕмӕ цӕмӕй сӕфт ма уа нӕ кад ӕмӕ нӕ рад, уый тыххӕй кӕнӕм абон уыцы конкурс. Ӕрмӕстдӕр хостӕй дзӕбӕх нӕ кӕны, нӕ фидар кӕны ӕнӕниздзинад, фӕлӕ зӕрдӕйы уаг, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнын, сӕ къухы кӕй фты, ахӕм дзӕбӕх зонындзинӕдтӕ, уый дӕр сын се нӕниздзинадӕн пайда у. Программӕ уыд цымыдисаг Ацӕмӕз йӕ уадындзимӕ, Уырызмӕг, Сырдон ӕмӕ Нарты кадджыты ӕндӕр хъайтартимӕ баст равдыстытӕй. Сывӕллӕтты курдиатӕн аргъ скодтой кадджын жюри. Уыдоны хсӕн Туаты Тиминӕ, Хабӕты Риммӕ ӕмӕ Ӕбиты Валери. Кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодтой ӕппӕт сывӕллӕтты дӕр. Миддунейы хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ иунӕг кӕстӕр дӕр афтӕ ма зӕгъа, ӕмӕ йӕ нырыккон дуне йӕхимӕ ввахс нӕ уадзы, зӕгъгӕ. Уадзы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абоны мадзал, уӕдӕ ма ахӕм мадзӕлттӕ афӕдзы мидӕг бирӕ вӕййы, дзурӕг сты иуыл, ӕмӕ цы хистӕртӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ фыдӕбон кӕнынц ахӕм кӕстӕртимӕ, уыдон кӕнынц тынг бӕллиццаг, тынг зын куыст, фӕлӕ уыцы куыстӕй ис бирӕ пайда. Мӕнӕ цы рӕсугъд кӕстӕрты уынын, сӕ цӕстытӕ куыд ӕрттивынц ӕмӕ куыд цин кӕнынц.